Malawi Today. Mwaswera bwanji amalawi nonse konse kumene muli chigawo chino chakumadzulo. Ine Comrade Ntanyiwa wa Limpopo FM. Ndafuna ndikudziwiseni chigawo chakumadzulo kuno kunena kuti mumphindi zimene zangotha kwacha yathu yagwaso zimene zikusonyeza kunena kuti mitengo ya zinthu ikhala ikukwera. Akaswiri ona za chuma mdziko lathu la Malawi akunena kuti ngati boma silisamala, ngati boma silichitapo kanthu pa kugwa kwa kwacha, nde kuti ndrama ya South Africa 1 rand izisinthidwa 400 kumapeto a mwezi wa Machi. Ndeno ndimafuna ndifuse amalawi nonse konse kumene muli, kodi tikatere tinene kuti boma likuyendesedwa bwino? Chabwino president wa dziko la Malawi amanena kuti akuphinya kakuphulisa zitupsa. Kodi zitupsa zimene zija kunali kufuna kwazuza amalawi? Chabwino akuyankhula akunena kuti akulikonza dziko la Malawi chifukwa chonoti anthu ena analiononga. Kodi amalawi anthu amene analiononga dziko linafika size imeneyi? Tatiyeni tizivomereza zinthu zikakhala kuti zativuta. Ndikumva chisoni kwambiri chigawo chakumadzulo kuno chifukwa chonena kuti boma lapanga maplani ofuna kuzathana ndi chipani cha DPP kuti mwina azalephere kupanga misonkhano yawo mwezi wa August ndi mwezi wa September. Miezi imeneyi sikuzakhala mafuta, sikuzakhala magesi. Ndicho linga chonena kuti apuze a opposition. Nde ndimafuna ndikupempheni a opposition kunena kuti ngati ndikotheka mukuyenereka kukhala okonzekera kampeni imene ikubwera kutsogolo kwanu. Tikudziwa kunena kuti amalawi ambiri sakufunanso kuvotera chipani cha MCP. MCP akuyesesa kupanga ma-tactics osiyanasiyana, komano mu njira zina MCP sakudziwa zonena kuti akuzipwetekaso okha. Chifukwa kubisa mafuta, kusowa kwa mafuta zimene zikuchitika zipangisa zonena kuti dziko la Malawi likhale dziko limene muchina chilichonse tikhale olephera. Lero ngati tikuyankhula za thumba la chimanga kunena kuti lili pa 120,000. Ndanthu angati akumachinga amene angakwanise kugula chimanga pa mtengo wa 120? Ndanthu angati akumsanje kuchikwawa, Mulanje Thyolo, Phalombe, Chirazulo, Zomba, Blantyre, Nkhotakota, Salima, Mchinji, Mzimba, Lumphi? Ndanthu angati amene akwanise kugula chimanga pa ndrama imeneyi? Yeti malipiro a anthu akadali pompaja, malipiro a anthu munthu akulipiridwa 35,000, munthu akulipiridwa 40,000. Nyumba imene akukhala ikufunika renti, chokudya, ana apite ku skulu. Kodi abale anga, dziko mene MCP amanena kuti akufuna kutenga ulamuliro umenewu, kodi ulamuliro wake unali wofuna kuzazuza mizimu ya anthu? Ino amene muli azisogoleri a MCP takhalani ndi umunthu.
pena anthu akamayankhula ngati ndikotheka tamvani zimene akuyankhula anthu. Ndinu nokha amene mulandale amene dzikoli mukulimva kukoma, koma anthu onse amene ali m'mamidzi sakumva kukoma. Anthu amene akugwira ntchito sakumva kukoma. Mukufuna anthu ayankhule kuti bwanji kuti mumve. Tamvatu kunena kuti kumachinga anthu ayamba kugwidwa amene akuganiziridwa kuti ndi amene amapanga chipolowe. Kodi anthu akumbowe aja ndi chifukwa chani palibe ndi mmodzi yemwe amene anagwidwa? Kumponera ndi chifukwa chani anthu sanagwidwe? Tinatha kuona anthu azikwanji amene amasogozedwa ndi apolisi. Palibe ndi mmodzi yemwe amene anagwidwa. Chilungamo chake pamenepa chikuyendesedwa mwa mtundu wanji? Pali zinthu zina tikumaziyambisa dala, ndipo anthu akabwera ndi kubwezera tikuwatenga anthu aja ndolakwika. Sitikufuna mdziko mwathu kuti kukhale ma violence, koma inu azisogoleri azipani maka chipani cha MCP mukulephera kwayanjanisa anthu mdziko la Malawi. Ndizomvesa chisoni kunena kuti chigawo chakumwera kukachitika zinthu zolakwika mukuthamanga kukachita react, chigawo chapakati kukachitika zolakwika mukumakhala reluctant kuyang'anira zimene zikupereka picture yolakwika kwa ife nzika, kunena kuti anthu a chigawo chakumwera analakwa chani. How special anthu a chigawo chapakati? Andale pepani tikupemphani kunena kuti vuto limene apange wa chigawo chapakati lisitengedwa serious ngati mmene mmakhalira serious vuto likachitika chigawo chakumwera. It's not fair munthu wa chigawo chakumwera akalakwisa kuthamanga kukamanga kukamuyika kundende, pamene munthu wa chigawo chapakati osamanga. Pali munthu wina amene wagamulidwa kuti akhale kumaula chaka ndi miyezi ingapo pazifukwa zosaziwika bwino. Munthu amapita ku ntchito nthawi imene kumachitika ma demonstration anamiwa. Munthu amanyamuka amapita ku ntchito, anangokumana ndi anthu akuthawa, apolisi akuthamangisa anthu. Apolisi ndikungwira munthu uja kunena kuti anali kuma demonstration, koma chikwama chimene ananyamula ovololo yonena kuti akupita kukagwira ntchito, anali pa night shift. Lero munthu uja wagamulidwa kuti akakhale kundende kumaula chaka ndi miyezi. Is it fair? Munthu wongodusa mu msewu wongonganizira, pamene anthu amene achita ma criminal enieni mukungwasiya. Kwachitika imfa ya kuchikangawa, palibe china chilichonse chimene chikuchitika, koma dziko likuziwa kunena kuti zimene zinachitika kuchikangawa it was a deliberate remove, zinachita kukonzedwa kuti anthu aphedwe. Palibe china chilichonse chimene chikuchitika. Tizikhala muziko lokondera la mtundu umenewu. Nde munthu akayankhula kunena kuti tiyeni timsaka ameneyi, tiyeni timupha ameneyi. It's not fair achipani cha MCP. Mavuto akachitika osathamangira kunena kuti akupangisa nda DPP. Minibus galimoto imene yaphwanyidwa ku Nserema ku Machinga, tisanene kuti nda DPP, ndi anthu okwiya. Galimoto ikudusa pa office ya UDF ndikumakayimba pamene popo boma ndilomwere. Chikhalire nicho anthu akumachinga akhala kuchita safa kumadya chitedze ngati boma kulibe. Mungapite kwa munthu amene akugona ndi njala ndikumakamuza zopepera kumenena kuti boma ndilomwere?
How can you feel if it's you? Tiyeni aboma tikakhala tiziganiza zimene zinachitika kumbowe zosatira zake ndi zimene zikuchitika kumachinga zija. Tinazala mbewu yolakwika, lero mbewuja ikubala sopano zipaso zimene zikubala zija lero tikuzitenga kuti zipaso zija ndi zolakwika. Tayiwala kunena kuti mbewu imeneja tachita kuyizala ndife. Akalindo akhala kuyankhula izi zimene zikuchitikazi sizabwino, mawa ndi nkucha kuzachitikatu zinthu zina. Lero zinthu zachitika kumachinga, lero tikuwatenga anthu akumachinga ngati oyipa. Mawa ndi nkucha tizafunanso tipite kumachinga konkuja tizikapanga kampeni kuti ativotere. Do you think anthu akumachinga akakulandirana aku MCP? Ndikufuna ndikupempheni kunena kuti osamakhala bias yoonekera mwa mtundu umenewu. Mavuto amene akuchitika mdziko la Malawi, violence amene akuchitika mdziko la Malawi ndi chifukwa chonoti a MCP mukuchita kuzizala zinthuzi, komano kuti muzichita control zikukukanikani. Anthu akumachinga tikhoza kuwatenga kuti alakwisa kuti mwina amabwezera, komatu in other way anthu aja sanalakwisa. Tikukuchita kukaputa dala. Boma lalephera kuwayang'anira anthu akumachinga. Boma mwachidule tikhoza kunena kuti boma likulephera tikuthandiza anthu kumene kumachokera former president Bakiri Muluzi. Pamene Bakiri Muluzi anathandiza dziko la Malawi, anayang'anira Malawi wina aliyense mosayang'anira nkhope. Lero ndi chifukwa chani boma lilipoli likulephera kutenga chokudya ndikukapasa anthu akwawo kwa Bakiri Muluzi former president? Is it fair? Mungamve bwanji boma lina likubweralo likumaza asala anthu akukasiya? Mungazamve bwanji chifukwa cha chimo limene wapanga Lazaro? Tiyeni Amalawi tikhale okondana, tikamachita zinthu zathu tikhale okondana. MCP mavuto amene akuchitika mudziko mukuwabweresa ndinu. Ndipemphe azisogoleri azipani zonse kunena kuti tisalimbikise zipolowe, tiyeni tikhale anthu amtendere. Koma ngati boma sili kutengapo gawo, anthu akamabwezera anthu aja asachedwe anthu oyipa chifukwa chonena kuti abwezera. Ndizomvesa chisoni. Utenga umene ndinali nawo madzulo waukulu unali onena kuti kwacha yagwanso, ndengati kwacha yagwa zosatira zake zikhale zotani. Munali ndine chigawo cha kumadzulo, Comrade Ntanyiwa.